Editors Guild of India (EGI) na thadorakpa fact findings report adu All Manipur Working Journalists Union Amwju amasung Editors Guild Manipur (EGM) na akanba mawong da yaningdaba phongdorakli. Amwju amasung EGM na thadorakpa cherol amana hai EGI gi fact findings team aduna numit marini khak thijillaba matung mapung phadaba information kayada yumpham oiraga phonglakkhiba report aduda aranba wapham kaya yaore amadi masina maram oiraga state asigi journalist community maru oina imphal da best over news outlet singula EGI gi report aduda aranba soiba kaya yauriba adugi manungda May 3 da thokiba pamdaba thodok adu maitai na hobani haina palli Supreme Court faubana fact finding committee semduna thijillaba amasung masigi chapchaba details sing khangba ngamjingai cherak asida EGI na numit marini khak thijinkhiba aduna karamna asigumba report ama establish tawba ngamlibano haibase angakpa ma oire EGI gi report ta Palliba Hill Area Committee Act 1972 hairiba si sunglai leitaba mane Manipur Forest Department na kumjali singamaga chamapan marifutara da reserve forest declare tawkiba adugi matungda ngasi fauba reserve forest natraga protected forest declare tawkibagi record leite nakalamromda asigumba declaration asi kuki khul sing takthoknaba lauthokibani haina su report aduna palli adumoinamak Manipur Forest Department ki record matunginadi makhoina tawriba report asi pura tayonari kumjali singani ga 15 gi October dagi lisingani ga 19 gi April fauba reserve forest gi takthokhiba punba yum chamri ga 19 gi manungda kuki gi yum 59 maitei gi yum chamaga 92 maitai pangal gi yum chamaga 38 naga gi yum 39 amadi nepali gi yum 36 yauri EGI na report phongdringai gi mangoinana mari lainaba department gi record sing asi cross check tawbagi mahutta amambada maduna adumak report asi phongdorakli asigumba aranbada yumpham oiba report kaya ama yawbana maram oiraga EGI na athuba matamda sengdorakadabani amadi miyamda sengba du khanghangadabani karigumba hiram asiga mari lainana sengdoraktrabadi logi mateng lauduna amju amasung EGM na miyamda sengba amasung achumba du khanghanaba hotnaragani haina cherol asina makhatari